Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Абон Дзауы районы мысынц 33 азы размӕ ӕрцӕуӕг стыр зӕххон куыст. Фыдохы митинг арӕзт ӕрцыд Кады аллеяйы. Хуссар Ирыстоны иууыл популярондӕр газеттӕй сӕ иу «Республика» нысан кӕны йӕ фыццаг номыры рацыды бон. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы банысан кодтой Зӕххы бон. 1990 фыццӕгӕм азы 29 апрелы Хуссар Ирыстоны ӕрцыд стыр зӕххӕнкъуыст, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн ныпырх Дзауы поселок Хохеты хъӕу та фӕцис зӕххы бын. Уыцы уӕззау бонтӕ мысыдысты Дзауы районы, уагъд ӕрцыд фыдохы митинг. Рацыд 33 азы, фӕлӕ ирон адӕмӕн 29 апрель баззад уӕззау мысинагӕй. 1995 азы Дзауы районы кӕмттӕн зӕххӕнкъуыст ӕрхаста стыр зиӕнттӕ. Трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ абон ссардтой районы цӕрджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Кад ӕмӕ мысӕн аллеяйы ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ зӕххӕнкъуысты амӕттӕгты мысынӕн. Трагедийы чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ ссардтой иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ. Уыцы бон 33 азы размӕ Дзауы поселочы центры уагъд цыд митинг Хуссар Ирыстоны Республикӕ фехалыны тыххӕй Гуырдзыстоны Республикӕйы Уӕлдӕр Советы рахӕсгӕ уынаффӕйы ныхмӕ. Митингмӕ ӕрбацыд дзӕвгар адӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ аивӕрзтысты ӕвыдӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз ныхасы рацыд районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый загъта, зӕгъгӕ, 33 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагеди ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы мысынады. Виппайгӕ зӕххынкъуысти. Ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтам, зӕххынкъуыст ӕви гуырдзы ӕрбабырстой. Фӕлӕ зӕхх йе нкъуысынӕй куы нал лӕууыди, уӕд ӕй бамбӕрстам, сагӕй зӕххынкъуыст кӕй у, уый. Дур дурыл нал баззад. Скъола-интернаты ӕртӕ ӕнахъом сабийы сӕ цард аскъуыди. Абоны онг дӕр сӕ ныййарджытӕ мӕнӕ ам куы расайсӕнч, уӕд сӕ хуызтыл дӕр зынын байдайы, сӕ зӕрдӕйы сыстыр рысти, кӕсы рыст усы зӕрдӕтӕй не ссӕвджени сӕдӕ азты. Мӕнӕ ерын дӕр кӕсынмӕ джы иу ныййарӕг дӕр нӕй ам. Вӕдджан махӕн куыд зын у мӕ уыдонӕн дӕр сывавӕры уыдысты. Абоны бон та сын снӕлӕг вӕййын байдал. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, ацы трагедийы фӕстиуӕгӕн Ирыстонӕй фӕхъуыд 59 адӕймаджы, уыдон нымӕцы сывӕллӕттӕ дӕр. Ахӕм бонты рӕзты снӕуӕг вӕййын байдайы. Фӕлӕ рӕзт алы хатт дӕр уыдис Ирыстоны иумийаг ӕмӕ ацы трагеди, ацы зӕххӕнкъуыст куы рцыдис, уӕд адӕм иууылдӕр фӕдис цыдысты. Алы адӕймаг уд дӕр зынаргъ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕлдай риссаг вӕййын байдайы хъӕбултӕджы куы рбахауын байдайынц ӕмӕ хъӕбултӕ куы фӕхъӕуын байдайынц, уӕд. Ӕмӕ абон махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй хистӕрты дӕр, хъӕбулты дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм, сӕ рухс ном сын ма рох кӕнӕм ӕмӕ вазыгджын у ацы хъуыддаг кӕстӕртӕн ӕвдисын, цӕмӕй йӕ дарддӕр сӕхимӕ исой. Ӕмӕ нӕ историйы цы хъыгдзинӕдтӕ фӕцыдис, се нтыстытӕ нын бантыстис, уыдон макуы ферох кӕной кӕстӕртӕ дӕр. Ивгъуыд ӕнусы кӕрон Хуссар Ирыстоны адӕм кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ тухитӕ бавзӕрстой, уӕддӕр абон стӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахад ӕмӕ ныфсджынӕй аразӕм нӕ цард. Цы фӕлварӕнты сӕрты иумӕ фӕхызтыстӕм, уыцы фӕлварӕнтӕн сӕ рыст абон дӕр нӕма хӕссӕм ӕмӕ абон дӕр риссӕм. Фӕлӕ уӕддӕр размӕ кӕсын хъӕуы ӕмӕ абон кӕй рухс ном ссардтам, уыдон рухсагад, сымах та мын бирӕ сӕрут ӕмӕ иу дӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Трагедийӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон абон зӕрдӕрыстӕй мысыдысты уыцы уӕззау бон чи фӕмард, уыдоны. Ӕртӕ боны фӕстӕ французский делегаци уыдысты, сӕ хонынц сейсмологтӕ хонынц, вулканологтӕ хонынц. Мӕ куыддӕр зонг лӕппу уыдтӕн, ӕз дӕр ма уыцы рӕстӕджы семӕ бахаудтӕн вертолеты. Мӕнӕ тахтысты хохӕй, тахтыстӕм. Федтон уыцы диссаг, уый диссагӕй дӕр афтӕ зогӕй, хуымӕтӕг зогӕй лӕг нӕ разуыди, нӕ, нӕ ингӕнӕн вӕццӕн. Ӕм адӕм куыд змӕлыдысты, сӕ чи маджы баззад, уыдон сӕ хиуӕттӕ кӕм къахтой. Нӕ президент куыд загъта, афтӕ ӕртын ӕртӕ азы рацӕуа, 50 азы рацӕуа, 100 азы рацӕуа, уыцы раз никуы лӕууы. Нӕ махмӕ та дарджыстӕм, мӕнӕ кӕнӕ кӕстӕртӕ, нӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ. Афтӕ. Мысӕн мадзалы хӕст ӕрцыдысты ирон фысджытӕ трагедийыл цы зарджытӕ ныффыстой, уыдон. Кӕронбӕттӕны арвмӕ суагътой урс шартӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бацыдысты районы скъола-интернаты кӕртмӕ, цыран дидинджытӕ сӕвӕрдтой зӕххынкъуысты цы ӕртӕ ахуырдзау бабын, уыдон хуызистыты раз. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан оперативон ӕмбырд ауагъта Ӕдасдзинады советӕн. Стыр Куадзӕны бӕрӕгбоны цытӕн Ӕдасдзинады совет бар радта паддзахадон арӕны сӕртыл хизыны бынӕттӕ раздӕхӕн ӕмӕ Перевы уылтыл хуымӕтӕгдӕр режимы хизын. Уынаффӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг контроль кӕндзӕн Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатолий. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд семинар Хуссар Ирыстоны зонадон ахуырадон потенциалы темӕйыл. Куыст цӕуы республикӕйы зонадон ахуырадон уавӕртӕн анализ саразын, сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры экономикон ахуырадӕн. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд социалон басгарынӕдты хайады зонадон семинар. Доклады темӕ уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны зонадон-ахуырадон потенциал. Зонад-иртасӕн институты куыст ӕмӕ иртӕст цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны ахуырадон-зонадон авналӕнты нывӕзт ӕмӕ сӕ биноныг кӕныныл. Хуссар Ирыстоны экономикӕйы райрӕзты проблемӕтӕ ӕмӕ перспективӕтӕ бамбарыны хъуыддаджы ацархайдӕн ис стыр нысаниуӕг. Именно образование, именно наука, они могут внести большой весомый вклад в развитие экономики и вообще государства. Раздӕр ацы темӕйы фӕдыл басгӕрстытӕ уагъд никуы ӕрцыд. Зонад-иртасӕн институты алкӕцы хайады дӕр ис зонадон кусджытӕ, кӕцытӕ азы райдианы сӕхицӕн равзарынц темӕ ӕмӕ йыл фӕкусынц ӕнӕхъӕн аз. Фӕлӕ ахӕм уӕрӕх фӕлгӕтты уагъд никуыма ӕрцыд абоны онг, банысан кодта Къӕбысты Мария. Вообще тема очень сложная. Когда я начала уже изучать эту проблему, то я поняла, что это очень интересно. Это первое. И второе, это очень большое поле для исследования и очень сложно. Къӕбысты Мария ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарст сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн имӕ базонгӕ кӕнынӕн фадат уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Хайады нывӕзты ис монографи Хуссар Ирыстоны экономикон потенциал мыхуыры рауадзын дӕр. В виде отдельной главы вот моя работа войдет в эту монографию. Немного громкое такое название «Экономический потенциал Республики Южная Осетия». Там мы будем рассматривать и агропромышленный потенциал, и культурный потенциал, и туристический потенциал, и природные ресурсы и так далее. Ахӕм хуызы зонадон ахуырадон процессӕн ис стыр нысаниуӕг ахуыргӕндты, специалистты ӕмӕ къухдариуӕггӕнджыты фидӕны фӕлтӕртӕ бацӕттӕ кӕнынӕн, афтӕ ма инновацион къабаз раразмӕ кӕнынӕн дӕр. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Презентаци арӕзт ӕрцыд чиныг Анатолий Чехоевӕн, уым дзырд цӕуы зынгӕ политикы цард ӕмӕ архайды тыххӕй. Чехойты Анатолий куыста бӕрнон паддзахадон бынӕтты. Презентацийы хайадисджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй политик сӕйраг хъусдард здӕхта Ирыстоны размӕцыдмӕ. Мыхуыры рацыд чиныг ахӕм номимӕ Чехойты Анатолий бӕстӕйы хъысмӕтыл бӕрндзинад хӕссы ӕмӕ дзурӕг у зындгонд политик ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕджы цард ӕмӕ архайды фӕдыл. Чиныгӕн презентаци Галаты Барисы номыл хӕдзар-музейы хуымӕтӕджы не рцыд. Чехойты Анатолий активон хайад иста Галаты Барисы бынтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Как мы делали эту книгу? Мы вытаскивали все бюллетени Верховного Совета. Это достаточно закрытая информация, но кое-что получалось. Он проводил несколько раз, блокировал закон о подписании договора дружбы и сотрудничества с Грузией. Не будучи депутатом Южной Осетии, не будучи никакого отношения имеющим к Южной Осетии, Анатолий Георгиевич поднимал индустрию, поднимал промышленность Южной Осетии. Чиныджы автор ӕмӕ редактор, журналист Харебаты Батрадз ӕрдзырдта Чехойты Анатолиимӕ сӕ хӕлар ахастытыл, кӕцытӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1957 азы райдиан кълӕсты ма куы ахуыр кодтой, уӕд. Мы с ним познакомились, я даже до часа знаю, в 9 часов утра 1 сентября 1957 года, когда нас родители привели в третью школу, и мы оказались в одном классе. Ну, тогда это был такой элитный класс, и школа была самая лучшая в то время. И вот мы с тех пор остались вместе, и с тех пор, как говорится, всегда на каких-то этапах мы пересекались, где-то были вместе, где-то потом пути расходились, но вот это продолжается до сих пор. Посчитайте, сколько это было. Сейчас кажется, что столько не живут. Живут. Скъолайы азты дӕр бӕрӕг уыд, Чехойты Анатолийӕн фидар удыгъӕд кӕй ис, уый, банысан кодта Харебаты Батрадз. Со своей серьезностью, основательностью какой-то, дисциплинированностью. Вот сколько мы с ним учились, все вот эти 10 лет, он никогда проблем, у учителей с ним проблем никогда не было. Если вот с первого до 10 класса, если что-то ему поручили, то знает, что он сделает. Чехойты Анатоли хицӕн азты куыста бӕрнон фӕскомцӕдисон партион ӕмӕ советон органты ӕмӕ сырӕзт партийы Хуссар Ирыстоны обкомы фыццаг секретары онг. 1989 азы уый ӕвзӕрст ӕрцыд СССР-ы Цӕдисы Уӕлдӕр Советмӕ депутатӕй. Уӕд Цӕгат Ирыстонӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы сконды Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы дыууӕ ӕрсидты депутат. Куыста Хӕдбар Паддзахӕдты Цӕдисы хъуыддӕгты ӕмӕ ӕмзӕххонтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл комитеты. Нӕ республикӕйы Коммунистон партийы сӕрдаримӕ Чехойты Анатолий бӕтты бирӕ азты ӕхсӕнпарламентон ӕмӕ ӕхсӕнпартион архайд. В 1993 году возродили нашу партию. И он нам всячески помогал. Вот нам встречи нужны были. Я, допустим, как председатель, первый секретарь Компартии ездил с каким-то министром, председателем правительства, иногда с президентом ездили туда. И он нам устраивал встречи с разными министрами, начиная от самых высоких лиц, ну, и по любым вопросам мы обращались к нему. У нас был человек, который может решать, помогать решать вопросы Южной Осетии. Он помогал, с головой окунулся. Он бы сказал, да идите вы туда и подальше. Чехойты Анатоли йӕ фыццаградон хӕсыл кӕддӕриддӕр нымадта Райгуырӕн Ирыстонӕн лӕггад кӕнын, банысан кодтой чиныджы презентацийы хайадисджытӕ. Уӕлдайдӕр та зындгонд политик архайдта Транскамы арӕзтад фӕуыныл ӕмӕ Едысӕй Цхинвалмӕ нуазыны дон рауадзыныл. Ӕмӕ адон сты сӕ чысыл хай бӕрнон бынӕтты кусгӕ Райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн Чехойты Анатолийӕн саразын цы бантыст, уыдон. Сохранился гимн Советского Союза в виде гимна Российской Федерации. Так вот, чтобы это сохранилось, внес вклад именно Анатолий Георгиевич Чехоев. Чехойты Александры фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ уый ныффыста йе фсымӕры тыххӕй, чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты хицӕн сӕрӕй. Александр бузныджы ныхӕстӕ загъта, чиныг мыхуыры рауадзынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн. У меня сегодня двойной праздник, потому что у него день рождения, и у моей любимейшей племянницы тоже день рождения. Поэтому я им пожелал. Что я могу пожелать? Конечно, то, что может пожелать брат брату. Вот. И мы стараемся жить так, как вот нас вырастила эта страна, каким есть мой брат. Он учил меня боксу, он защищал меня. Он купил мне, помню, первый велосипед. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ йӕ активон ӕхсӕнадӕмон политикон архайд кӕныны тыххӕй Чехойты Анатоли хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕлардзинады ӕмӕ кады ордентӕй. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Абон газет «Республика» нысан кӕны йӕ фыццаг номыры рацыды бон, уӕд йӕ ном уыд «Молодежь Осетии». Мыхуыргонд дзы цыдысты актуалон темӕтӕ. Стыр цымыдисимӕ сӕ кастысты газеткӕсджытӕ. Фӕстӕдӕр газеты ном ивд ӕрцыд «Республикӕ»-мӕ. Фылдӕр мыхуыр кӕнын дзы райдыдтой аналитикон ӕрмӕджытӕ. Растдӕр дыууын фараст азы размӕ мыхуыры рацыд Хуссар Ирыстоны дзыллон массон информацион фӕрӕзтӕй сӕ иу газет «Республикӕ». Цалдӕр аз фӕд-фӕдыл адӕм иууыл фылдӕр рафыссынц ацы газет. Ныры рӕстӕджы ам кусынц республикӕйы иууыл курдиатджындӕр журналисттӕй цалдӕр, фӕлӕ алы хатт афтӕ нӕ уыд. Газеты бындурӕвӕрӕг ӕмӕ йӕ ӕнӕраивгӕ редактор Коцты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ газет цӕуын райдыдта куыд спортивон фӕсивӕдон газет, афтӕ. Республикӕимӕ иумӕ размӕ цыд газет дӕр. Ӕмӕ дыууӕ фӕндзӕм азы йӕ ном раивд ӕрцыд республикӕмӕ. Абоны бон газеты чысыл коллективы цы курдиатджын журналисттӕ кусынц, уыдонӕй цыппар, сӕ нымӕцы сӕйраг редактор дӕр сты Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисттӕ. Газеткӕсджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон газет рафыссынц йӕ историон ӕмӕ аналитикон уацты тыххӕй. Газеты коллектив алыхатт дӕр агуры ног цымыдисон хъуыдытӕ. Алчи нӕ зоны, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны райрӕзты фӕдыл къорд хъуыдыйы размӕгонд ӕрцыдысты растдӕр газет республикӕйы редакцийы фӕрцы. Фӕлӕ газеты сӕйраг миниуӕг ӕмӕ нысан у, журналисттӕ алы цауӕн дӕр аргъ кӕнынц ӕнӕзӕрдӕхудтӕй ӕмӕ йӕ бӕстонӕй равдисынц сӕ уацты. Газеткӕсджытӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц алы номырмӕ дӕр, ӕмӕ ацы хъуыддаг та ахсджиаг у алкӕцы журналистӕн дӕр. Газеты фӕрстыл мыхуыр цыдысты статьятӕ, кӕцытӕ цымыдис ӕвзарын кодтой сӕ рӕстдзинадӕй ӕмӕ проблемӕтӕм критикон цӕстӕнгасӕй. Ныры онг дӕр газет хӕст у Хуссар Ирыстоны журналистикӕйы иууыл хуыздӕр традицитыл. Коллективы уӕнгтӕ, кӕцытӕ сты ӕцӕг профессионалтӕ, цӕттӕ кӕнынц ӕрмӕджытӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон-политикон алыварсон царды. Уыимӕ иумӕ ма алы цауы фӕдыл ӕрдзурынц арф ӕмӕ бӕстонӕй. Республикӕйы мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон политикӕйы фӕдыл ӕрдзурыны ӕмӕ цӕрджытӕн информаци растӕй ӕмӕ объективонӕй хъусын кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй ӕмӕ сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн газет «Республикӕйӕн 2002 азы республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕйӕ. Нӕ коллегӕтӕм мах дӕр зӕгъӕм, цӕмӕй сын кусынӕн ӕмӕ цӕрынӕн кӕддӕриддӕр сыгъдӕг арвы бын хорз уавӕртӕ ӕмӕ хъусын кӕной газеткӕсджытӕн позитивон ӕхцонхӕссӕг хабӕрттӕ. Четкъуты Регина Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ скъоладзауты хсӕн биологийӕ конференци. Мадзал ауадзынӕй ӕрымысыдысты зындгонд биолог, флора ӕмӕ фаунӕ хорззонӕг Габайты Владимиры рухс ном. Конференцийы хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Уагъд ӕрцыд ахуыргӕнинӕгты хсӕн биологийӕ конференцийы финал. Ӕвзарӕн тур уагъд ӕрцыд марты мӕйы. Уым хайад райстой куыд горӕты, афтӕ районты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ ахуырдзауты цайдагъ кӕнынц ӕрмӕст хуымӕтӕг тексттӕ фыссын нӕ, фӕлӕ ма ӕцӕгдзинадыл лӕмбынӕг ахъуыды кӕныныл, практикӕйыл ӕнцойгӕнгӕ ӕмӕ хизондӕй хатдзӕгтӕ саразыныл. Конференци «Биология диссаджы дуне» уагъд ӕрцыд ӕрдззонӕг Габаты Владимиры рухс ном арыны нысанӕн. Я Владимир Габаев, ведущий программу «Путешествие по родному краю». Конференцийы хайадисджытӕ докладтӕ бакастысты биологийы фадыджы фыццаг фӕлварӕнты цы зонадон эксперименттӕ сӕвӕрдтой, уыдон фӕдыл, кӕцыты хсӕн уыдысты докладтӕ цӕрӕгойты ӕмӕ зайӕгойты дунейы хицӕндзинӕдты ӕмӕ удгас микроорганизмты фӕдыл. Их длинные темно-зеленые скользкие тела, плавающие, колышущиеся в водах, не вызывают особой симпатии. Не думал даже, что меня когда-то заинтересует водоросли. А заинтересовали меня водоросли необычные, которых смело можно назвать самыми красивыми среди всех водорослей Земли. Речь идет о мосшарах. Ахӕм практикон архайд ахсджиаг у ахуыргӕнинӕгты царды ӕмӕ у тынг цымыдисон. Жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой алцӕмӕн дӕр доклады мидисӕй райдайгӕ суанг регламент ӕххӕст кӕныны онг дӕр. Конференцийы фӕуды йӕ хайадисджыты куыстытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ грамотатӕй, ахуыргӕнджытӕ та бузныджы фыстӕджытӕй. Плитьяна Куцтаида, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы банысан кодтой Зӕххы бон. Йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр аудой экологийыл. Мадзалы хайад райстой 12 скъолайы ахуырдзаутӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой презентацитӕ, аргъ сын кодта сӕрмагонд жюри. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы банысан кодтой Зӕххы бон. Акци Цъӕх ӕвзар бацымыдис кодта ахуыргӕнинӕгты ӕппӕт республикӕйӕ дӕр. Акцийы сӕйраг нысан ссис райгуырӕн зӕхх сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинадыл аудын. Ӕвзонг натуралисттӕ бафснайдтой хицӕн бынӕттӕ ӕмӕ дзуӕртты алфӕмблӕйттӕ. Йӕ директор Гӕбӕраты Дзерассӕ банысан кодта, сывӕллӕтты цайдагъ кӕнын кӕй хъӕуы ахӕм акцитыл. Тайных натуралистов проводит подведение итогов акции. которая проводится ко Дню Матушки Земли. Эта акция направлена на то, чтобы очистить нашу республику и нашу землю, оберегать нашу экологию, следить за нашей природой. Акцийы хайад райстой 12 скъолайы, уыдон бацӕттӕ кодтой презентацитӕ сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Сывӕллӕттӕ стыр цымыдис ӕмӕ бӕрндзинад равдыстой ацы хъуыддагмӕ. Ӕппӕт тыхтӕй ӕмӕ зӕрдӕбынӕй архайдтой территоритӕ бафснайыныл. Фӕстӕмӕ куы чъизи, искӕм куы ответ фӕстӕ бафснайут, афтӕмӕй осыд. Алыхатт дӕр убират кӕнын фӕстӕ ӕндӕр это загрязняет природу. Дыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ ахуыргӕнӕгимӕ Белла Гавриловнаимӕ скъолайы кӕрт бафснайдтам, газонтӕ скъахтам, дидинджытӕ ныссагътам, дон сыл ныккодтам. Мӕн фӕнды, цӕмӕй сыгъдӕг уа природа, мачи ма сыпырх кӕна, дидинджытӕ зайой, ма сӕ пырх кӕной. Мадзалы райдианы ӕрдзырдтой ацы бон банысан кӕныны историйыл. 1 марта и 22 апреля день посвящается Дню Земли. Согласно традиции праздника, в марте проводятся мероприятия. Кто-то прикладывает усилия для устранения проблем окружающего мира, а кто-то веселится, устраивая тематические вечера. Акцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ жюри рабӕрӕг кодта хуыздӕр презентацитӕ. Фыццаг бынат адих кодтой Балта ӕмӕ Терегуаны скъолатӕ, дыккаг бынат Бехъмар ӕмӕ Хъорнисы хъӕуты скъолатӕ ӕмӕ ӕртыккаг Орчъосан ӕмӕ Цхинвалы 12-ӕм скъолатӕ. Ахӕм акцитӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн хорз цӕвиттон сты ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ аудгӕ ахаст дарын. Гайты Анна, Куыдзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй доны 6 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы ивгосӕст, бонӕй доны 6 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы дӕр ивгосӕст, бонӕй дон 4 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй дон 7 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй дон 7 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.